Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi bini'amatihi tatimmu salihat wa inda dhikrihi habibihi wa awliya'is salihin tatanazzalu rahmat wal barakat wal nafahat. Wa sallallahu ala sahibil mu'jizatil bayyinat Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata ayunina wa munkirina wa maulana Muhammad Sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi amil anjumul bahirat, amma ba'd. Hadirin hadirat yang saya muliakan, yang saya hormati, wabil khusus sahibul bait, mudah-mudahan Allah merahmati, memberkati majlis kita ini dengan memohon keridhaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita akan berbicara tentang bagaimana seorang ibu atau seorang ayah di dalam nak menghadapi keadaan akhir zaman dengan bermacam al-fitnah. Fitnah bermaharaja rela, bagaimana mereka nak menghadapi fitnah-fitnah dan peranan-peranan kepada anak mereka, dan seorang isteri memikirkan tentang anak dan suami mereka, dan seorang suami memikirkan tentang anak dan isteri mereka. Bagaimana dengan bencana, bagaimana dengan ujian, bagaimana semua Allah Subhanahu wa taala yudhahir, sudah kelihatan, sudah nampak apa yang akan berlaku di akhir zaman yang telah dikatakan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 dahulu akan berlaku, manusia akan kelihatan bejatnya manusia, dan mereka ini tidak sama dengan dahulu mereka, akhlak mereka. Yang paling penting seorang ibu nak mengatasi anak-anak mereka, yang pertama sekali didik mereka itu mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad, dan ajar mereka tentang akhlak kepada masyarakat. Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus di atas muka dunia ini liutimma mil akhlak, untuk menyempurnakan akhlak-akhlak. Tauladan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah utuskan Nabi Muhammad atas muka dunia ini untuk kasih sayang, rahmat kasih sayang keseluruhan bagi orang yang beriman kepada Allah dan bagi orang yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan bencana? Dunia ini ketika Nabi Muhammad naik Isra wal Mi'raj, lihat Allah tunjukkan gambaran-gambaran kepada Nabi agar fitnah-fitnah ini akan bermaharaja rela. Seluruh bagi manusia yang berakal, mereka lari dengan fitnah tersebut. Bagaimana nak mengatasi anak-anak di zaman kita? Dengan teknologi, dengan game mereka, dengan permainan mereka, dengan pergaulan mereka. Bagaimana fikiran orang tua tidak susah dalam keadaan kondisi sekarang ini? Bagaimana dengan kita? Bagaimana kita nak menghadapi anak-anak kita? Bagaimana dengan permainan mereka? Bagaimana didik mereka? Bagaimana tarbiyah mereka? Bagaimana semua? Yas'alallah, akan ditanya akan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Peranan ajar mereka agar kenal Allah, kenal Nabi. Berapa banyak anak-anak muda yang ada di luar sana, mereka masih muda, akan tetapi mereka tidak kenal Allah. Mereka masih kuat, akan tetapi mereka tidak kenal Nabi mereka siapa. Mungkin kita tidak terjebak, tidak bertemu dengan mereka, sedangkan mereka ini sudah bermaharaja rela. Mereka tidak kenal. Mereka tidak pandai membaca Al-Quran. Dalam hidup mereka sampai mereka tidak pernah sentuh Al-Quran sekalipun. Subhanallah. Cuba kita lihat. Tipuan dunia kepada umat manusia begitu hebat bagi manusia yang tidak mempunyai akal yang sehat. Coba kita lihat. Ada anak 3 orang, ada anak 4 orang. Kadang-kadang orang tua itu melihat anaknya tidak solat, itu mainan mata mereka. Mainan mata mereka. Al-man wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta, anak, semua itu adalah hiasan bagi manusia atas muka dunia, dan mereka itu akan disoal, akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tanya nanti. Allah soal nanti satu persatu dengan apa lisan kita, kunci untuk apa, didik untuk apa, semua
ini akan dipersoalkan, ditanya akan Allah Subhanahu wa taala. Allah tanya kita bagaimana didik kita, bagaimana kita diamanahkan, bagaimana semua akan ditanya satu persatu di depan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita lihat bahawasanya generasi ke generasi mereka memikirkan dengan sanggup mereka dengan tidak ada akhlak. Dunia sekarang ini, anak-anak muda sekarang ini, mereka sebenarnya boleh didik mereka ke jalan Allah. Sayyidina Ali karamallahu wajhah menyatakan, kalau bawa datang kepada kami dua orang anak muda dan aku didik ke dalam agama Allah Subhanahu wa taala, maka anak muda tersebut bisa goncang dunia tersebut dengan amalannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita lihat anak-anak muda di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak memikirkan sesuatu yang lain melainkan menegakkan agama Allah, memperjuangkan agama Allah di masa lapau mereka. Cuba kita lihat, sanggup mereka mati berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Boleh katakan setiap hari anak-anak muda belasan tahun bertemu dengan Nabi, minta kepada Nabi, ya Rasulullah, izinkan kami untuk kami berserta dengan kamu berperang di jalan Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lihat dengan umurnya. Nabi Muhammad lihat dengan keadaannya. Nabi Muhammad bertanya, masih kamu ada orang tua kamu? Anak muda tersebut menyatakan, "Naam ya Rasulullah, kami mempunyai ayah, kami mempunyai ibu." Jihad yang paling hebat, kata Nabi Muhammad, hendaklah kamu berbakti kamu kepada orang tua kamu. Cuba kita lihat, ada ramai, begitu ramai seorang ustaz da'i menceritakan tentang berbaktilah kamu kepada orang tua kamu, berbaktilah kamu kepada orang tua kamu. Belum tentu mereka ini boleh berbakti kepada orang tua mereka. Belum tentu anak ini boleh berbakti kepada kita. Belum tentu. Kerana apa? Generasi persekitaran ini tidak mendongkongkan manusia karena kita tidak didik mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Akhlak mereka tidak ada. Sopan santun mereka, silaturahmi mereka, semua tidak ada. Coba kita lihat satu kisah yang sering kita sampaikan. Ada satu orang ini bahawasanya berlaku di Arab sana, seorang wanita yang mana dilahirkan oleh orang tuanya dalam keadaan gila. Cuba perhatikan. Dilahirkan oleh orang tuanya dalam keadaan gila. Akhirnya, bila seperti ini, bapaknya kasih kawin kepada orang. Bila kasih kawin dengan orang, akhirnya, bila kawin, dapat anak satu orang yang bernama Muhammad. Akhirnya berpisah di antaranya kerana dia gila. Dia kena penyakit gila. Akhirnya suaminya lari, akhirnya tinggal anak satu orang, anak ni tumbuh dewasa, anak ini jaga ibunya, sampai dikatakan sampai 30 tahun berbakti kepada ibunya. Kerana apa? Kerana anak ini mengenal akhlak. Kerana anak ini mengenal perintah Allah. Kerana anak ini mengenal bahawasanya tanggungjawabnya seperti ini dan seperti itu. Ambil contoh tauladan tersebut, peristiwa tersebut. Anak tersebut akhirnya berlaku satu masa, ibunya yang gila ini jatuh sakit dan bawa pergi di hospital. Bila bawa pergi di hospital, diceritakan sampai di hospital, ibunya tarik kofiahnya anaknya. Ibunya tarik, ibunya tolak Muhammad. Dia kata, "Mat, kamu tipu." Seperti ini. Akhirnya doktor ini keluar daripada kamarnya, biliknya bertanya kepadanya, "Ini siapa?" Anak muda tersebut menyatakan, "Yang syabab." Anak muda tersebut menyatakan, "Ini ibu saya." "Kenapa ibu kamu seperti ini? Apa penyakit ibu kamu?" Dia menyatakan, "Ibu saya gila." Sejak bila dia gila? Sejak dia dilahirkan oleh datuk saya, dia gila. Akhirnya dikawinkan seperti ini diceritakan. Doktor ini fikir, sejak bila kamu berbakti kepada orang tuamu ini? Sejak saya balik. Umur berapa? 15 tahun, 11 tahun. Saya sudah berbakti kepada ibu saya. Sebab saya sudah diajar oleh kakek datuk saya untuk mengenal akan akhlak yang telah diajar akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diajar. Akhirnya doktor menyatakan kepada anak tersebut, "Wahai anak, adakah ibu kamu kenal kamu ini anaknya?" Soalan yang mana membuatkan kita menetes akan air mata kita. Anak, adakah ibu kamu ini kenal kamu ini anaknya? Apa jawab anaknya tersebut? "Wahai doktor, demi Allah, ibu aku tidak kenal aku anaknya. Daripada aku rawatnya, aku dilahirkannya, aku duduknya, aku kasih makan samanya, aku suapnya, aku mandinya, sampai saat sekarang kalau kamu tanya, aku ini siapa? Ibu aku tidak kenal aku ini siapa. Tapi Allah
kenal ini ibu saya. Tapi Allah kenal ini ibu saya. Menangis doktor tersebut masuk dalam. Doktor menyatakan, selama ini aku dengar seorang ustaz ceramah berbakti kepada orang tua, berbakti kepada orang tua. Hari ini aku bertemu orang yang benar-benar berbakti kepada orang tuanya, sedangkan orang tuanya tidak kenalnya anaknya. Apa kembali? Apa motifnya? Kita nak anak kita seperti itu. Kita nak anak kita selain kita ikhtiar dengan cara seperti ini, la tansa bid-doa. Jangan kita pernah lupa kita berdoa kepada Allah. Kadang-kadang ujian anak ini besar kepada umat manusia. Akhirul zaman fitnah. Temannya luar biasa. Perhatikan dia berteman dengan siapa. Kenapa kata Nabi Muhammad, akhirul zaman manusia lebih hina daripada binatang. Manusia ni lebih hina daripada binatang. Apa maksudnya lebih hina daripada binatang? Binatang yang tidak pulang rumah di antara maghrib, malam, sanggup orang tersebut mencari binatang tersebut kemana. Sampai bergaduh dengan jiran. Sampai bertumbuk dengan jiran. Sampai tidak ngaku silaturahmi teman. Kerana binatang yang masuk dalam rumahnya, masuk dalam kandangnya, ya, sampai bergaduh, cari binatang tersebut. Sedangkan kalau anak tidak pulang di malam hari, sampai jam 12, 1 malam, sampai pagi besok, emak tidak pernah risau dan tidak pernah cari anak tersebut. Ulama menyatakan lebih hina daripada binatang. Di mana akal yang sihat? Di mana kita nak selamatkan mereka kalau bukan kita? Di mana akhlak kita untuk tunjuk di depan Allah, ini anak aku ya Allah. Dan peranan anak bagaimana nak tunjuk, waladun salih yad'una ilaih. Anak yang berbakti sentiasa doa kepada orang tuanya. Ya Allah, kamu selamatkan orang tua kami ya Allah. Ya Allah, kamu selamatkan orang tua kami ya Allah. Di akhir zaman nak dapat seperti ini nadir, jarang, melainkan mereka kenal Allah dan mereka kenal sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melainkan mereka kenal. Kalau mereka tidak kenal, belum tentu mereka berbakti seperti mana berbaktinya para sahabat. Anak yatim sahabiah, anak yatim sahabat berbakti kepada orang tuanya. Coba kita lihat. Satu zaman ke satu zaman, perubahan ketara perubahan. Takhtalif bainar rijal wan nisa, kata Nabi Muhammad. Perbezaan pakaian di antara lelaki dengan perempuan. Zahir, kamu akan tengok di depan mata kamu sendiri akan datang. Bagaimana? Coba kita bayangkan, bagaimana? Bagaimana seorang anak nak berbakti pada orang tuanya, berakhlak kepada orang tuanya, sedangkan orang tuanya tidak pernah mengajar. Orang tuanya sendiri tidak pernah. Bagaimana? Bagaimana nak tunjuk bakti kepada mereka? Anak kecil ini belajar dengan apa? Ulama menyatakan anak kecil ini belajar dengan apa? Bin nazar, kerana dia lihat. Kalau dia lihat perkara tersebut, dia dengan apa yang dia lihat. Maka keburukan di akhir zaman kita tengok. Saya sering motivasi di dalam penjara, di dalam sekolah-sekolah, di sekolah semua. Kita lihat akhlak mereka tidak ada akhlaknya luar biasa. Tapi kita usaha untuk didik mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, punca yang paling besar di antara pergaduhan di antara isteri dengan suami dalam rumah, sampai mereka lihat. Apabila mereka lihat dengan mata mereka, mereka simpan dendam di antara satu sama lain. Mereka mencari sulasi atau pandangan yang lain. Mereka menceritakan, mereka simpan dalam hati mereka. Satu masa mereka akan berontak. Itu. Kerana apa? Kerana mereka ini tidak sama dengan dahulu-dahulu. Orang-orang dahulu, apabila orang tua cakap seperti ini, dia akan patuh. Walaupun nakal bagaimanapun keadaannya, dia akan patuh kepada orang tuanya. Sekarang ini, peranan anak tidak cukup dengan kata-kata, tidak cukup dengan segala-galanya. Ambilnya, usahanya, paksanya untuk mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad, akhlak yang bagus, tauladan yang bagus, ajar mereka Al-Quran, ajar mereka hadis, ajar mereka tafsir, ajar mereka semua. Kalau kita tidak mampu untuk mengajar sesuatu yang telah dijelaskan tadi, maka kita hantar mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita hantar mereka, akhirnya mereka berontak, itu urusan mereka. Kita ditanya akan Allah, sudah selesai. Berapa banyak di dalam hadis menyatakan, kerana anak orang tua dimasukkan oleh Allah dalam syurga, dalam neraka. Dan kerana anak orang tua juga dimasukkan oleh Allah dalam neraka. Wa iyadu billah min dhalik. Diceritakan di dalam hadis bahawasanya ada orang ini zalim. Dia nak masukkan oleh Allah dalam neraka. Lalu dia minta kepada Allah, dia kata, wahai ya Rabb, aku zalim min abi. Tolong kamu ambil kezaliman yang orang tuaku telah lakukan kepada aku.
Orang tua sudah menikmati, orang tua sudah nak memperjalankan dirinya, didorong oleh malaikat untuk masuk syurga Allah. Akhirnya diganti, ditukar. Nak masuk dalam syurga, diganti dimasukkan dalam neraka. Kerana telah diamanahkan oleh Allah. Dia tukut kunci akan mulutnya untuk menyatakan seperti ini. Akhirnya diganti. Dan berapa banyak anak yang saleh yang minta doa kepada Allah. Ya Allah. Malaikat menyatakan, wahai hamba, kamu diperintahkan oleh Allah untuk masuk syurga Allah. Mala ainur ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbil bashar. Syurga yang mana Allah simpankan kepada umat yang soleh, yang baik. A'dadtu li'ibadikas salihin. Aku simpan satu nikmat yang luar biasa kepada kepada manusia. A'dadtu, di dalam hadis kursi menyatakan a'dadtu li'ibadikas salihin. Aku simpan satu nikmat, kata Allah. Nikmat ini mala ainur ra'at. Nikmat tersebut tidak pernah dilihat akan mata kepala manusia. Wala uzunun sami'at. Tidak pernah terdengar akan telinga. Dengar, sekadar itu. Tapi nikmat syurga ini lebih daripada itu. Wala khatara ala qalbil bashar. Dan tidak pernah terdetik dalam hati manusia dengan nikmat syurga tersebut. A'dadtu, aku simpan, kata Allah kepada mereka. Hamba tersebut nak dimasukkan oleh Allah dalam syurga Allah. Ya. Akhirnya anak yang saleh, dia tidak akan masuk syurga kalau dia tidak bertemu dengan orang tuanya. Anak yang saleh, dia tidak akan masuk syurga melainkan dia telah diizinkan oleh Allah. Kamu mempunyai syafaat, kamu mempunyai keistimewaan. Tarik apa yang kamu mau. Seperti mana yahfazul Quran, orang yang hafal Quran. Anak-anak orang yang hafal Quran, mudah-mudahan mereka akan tarik orang tuanya dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mereka tolong saudara-saudaranya jikalau Quran ini ada fi sudur, di dalam hati mereka. Untung manusia yang mana anak mereka itu ada di tahfiz Al-Quran. Kita tidak rugi sesikit pun tidak rugi. Kita akan dapat kebahagiaan apabila kita terjun dalam lubang kubur. Siapa yang akan menyelamatkan kita? Orang luar tidak mungkin, melainkan waladun salih yad'una ilaih. Anak tersebut didorongkan akan Allah Subhanahu wa taala al malaikat untuk masuk syurga. Anak menyatakan, wahai ya Rabb, wahai Allah, kalau aku minta permintaan kamu satu, kamu izinkan kepada aku. Malaikat menyatakan, silakan, apa yang kamu nak, kamu minta saja kepada Allah. Allah pasti akan kabul apa permintaanmu. Apa jawab anak tersebut? Wahai ya Rabb, bagaimana aku nak masuk syurgamu ya Allah? Sedangkan aku tidak pernah lihat sekarang ini di mana orang tuaku ya Allah. Aku nak masuk syurga dengan orang tuaku, panggil ayahku, panggil umiku. Lalu malaikat manggil, peluk orang tuanya, berjalan sama-sama untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Waladun salih yad'una ilaih. Anak yang baik yang sentiasa melakukan berbakti kepada Allah, berbakti kepada orang tua tersebut. Mau cari perkara tersebut rumit, susah. Kembali kepada diri kita sendiri. Kalau diri kita pandai mengatur, pandai tarbiyah, ajar benda yang baik, jangan bimbang, jangan terjun dalam masyarakat sekalipun, dia akan dengar cakap kita. Pasti dan pasti kita jangan khawatir perkara tersebut. Bagaimana? Perhatikan. Kita harus perhatikan bagaimana keadaan mereka sehari-harian. Tanggungjawab kasih sayang kita kena kasih kepada mereka. Jangan sibuk dengan urusan duniawi sampai kita tidak ada kesempatan nak duduk dengan anak, nak berbicara tentang hukum hakam. Yang lebih baik kita buat seperti mana datuk-datuk kita buat dahulu. Lepas maghrib dengan isyak, tidak anak, ya, kamu turun daripada kamar kamu, bilik kamu, kita duduk solat berjemaah. Kalau kamu pandai, kamu usahakan. Kalau kita tidak pandai dalam rumah-rumah yang besar, rumah anak-anak yang ramai, panggil seorang ustaz duduk di sini dan ajar mereka, tarbiyah mereka, ajar mereka, tarbiyah mereka. Subhanallah. Kita ingat di zaman-zaman dahulu, ayah-ayah kita apabila tahu anaknya tidak solat, mereka cukup marah. Mereka cukup tak puas hati apabila anak mereka tidak solat. Berbeza dengan dunia sekarang. Dunia dianggap penting, akhirat dianggap remeh. Dunia, apa urusan dunia, mereka sanggup. Sanggup, tapi urusan akhirat mereka tidak ada keupayaan. Sampai duduk di dalam satu rumah, ya, sampai mereka itu tidak solat. Mata kita melihat perkara tersebut, telinga kita mendengar, semua kita lihat. Satu hari nanti, yang mana kita akan ditanya, wa yakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Akan ditanya, akan dikunci
Dan ini akan jadi saksi, tangan akan jadi saksi, tangan akan berbicara, kaki akan jadi saksi. Semua akan ditanya satu persatu di depan Allah Subhanahu wa taala tentang anak. Bagaimana seorang yang mendapat anak yang soleh, keuntungan yang luar biasa. Diceritakan di dalam hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin bahwasanya seorang ini yadkhulu fi quburha, masuk di dalam kubur dengan membawa dosa sebesar gunung. Ya, sepatutnya kita ini memikirkan. Orang yang mempunyai akhlak akan memikirkan, ya Allah, dulu orang tuaku dalam keadaan miskin. Dulu orang tua kami dalam keadaan miskin, ya Allah. Mereka tidak ada kesempatan untuk ibadah kepadamu, wahai Allah. Kita tanya orang-orang tua yang susah, mereka dulu tidak ada kesempatan untuk bangun malam, solat tahajud, sujud kepada Allah. Mereka tidak ada kesempatan. Kerana apa? Setengah harinya daripada paginya cari kerja nak mendapatkan harta, duit untuk kasih makan nafkah kepada anak-anak kita. Sampai tertinggal benda yang wajib. Sepatutnya anak yang berfikiran waras memikirkan ya Allah dan berdoa kepada Allah, ya Allah kamu ampun orang tuaku, ya Allah dosa orang tuaku. Dia tidak ada kesempatan hatta benda yang wajib kadang-kadang tertinggal untuk mencari nafkah kepada kami, wahai Allah. Kenapa anak tidak seperti itu? Kenapa anak tidak seperti itu? Kadang-kadang orang tua kita, kita lihat orang tua kita, kadang-kadang benda yang wajib mereka tertinggal. Kerana apa? Mereka hidup susah, cari harta, cari duit. Sepatutnya akal yang sihat bagi seorang anak memikirkan perkara tersebut. Tonjol kesolehannya. Soleh kepada mereka. Harus fikir seperti itu. Orang zaman dulu apabila dia bangun daripada malam, dia masuk dalam kamar ibunya. Bila dia masuk dalam kamar ibunya, sebelum dia solat malam, dia cium kaki ibunya. Dia kata, ya Rabb, hadhihi jannatu Rabbi. Wahai Allah, ini syurga dunia bagiku, wahai Allah. Jalan pintasku untuk menuju syurga, cium kaki ibunya, cium dahi orang tuanya. Hadhihi jannatu Rabbi, ini syurga bagiku. Orang zaman dulu seperti itu, akhlaknya seperti itu. Mumpung kita mempunyai orang tua, coba kita lihat, berbakti kepada orang tua fi hayati au ba'dal mamat. Berbakti kasih sayang kita kepada orang tua ketika orang tua kita masih hidup atau sudah meninggal dunia. Orang tua kita masih hidup, kita lihat di depan mata kita, hadhihi jannatu Rabbi, ini syurga bagiku, ya Allah. Atau yang sudah meninggal dunia, benda yang baik buat dia. Yadkhulu fi quburha, masuk dalam kubur dengan membawa dzunub kal jibal, yang membawa dosa sebesar gunung. Wa yakhruj, keluar daripada kubur tersebut dalam keadaan murni dan bersih. Kerana apa? Istighfari ahyatil amwat. Kerana orang yang hidup, waladun salih yad'una ilaih, anak yang sentiasa doa kepada Allah, ya Allah, kamu ampun orang tuaku, ya Allah, dia tidak ada kesempatan untuk ibadah kepadamu, wahai Allah. Untuk membesar kami, ya Allah, untuk membesar kami, wahai Allah. Ampun dosa mereka, ya Allah, ampun dosa mereka, ya Allah. Setiap hari minta doa kepada Allah, pasti akan diterima akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang sebenarnya peranan penting seorang anak. Dan kembali kepada kita, seorang ibu, seorang ayah, bagaimana kita nak didik mereka? Kalau kita tidak mampu, kita buat cara yang seperti yang kita atar di madrasah, litarbiyah, atar mereka, ajak mereka, kenal mereka. Daripada kecil kita paksa mereka, tidak ada masalah. Dunia sekarang ini apabila memaksa, mereka tidak boleh terima. Dunia itu dunia baru. Benda agama ini kita harus didik mereka, kenal, betul-betul kenal Allah dan kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak. Tambah-tambah anak-anak perempuan. Bagaimana keadaan mereka, ruwat mau jaga mereka. Bagaimana anak-anak lelaki di zaman kita, subhanallah, bermacam-macam kerana, bermacam-macam perangai, bermacam-macam segala-galanya akan ditonjolkan akan Allah Subhanahu wa taala kepada mata-mata manusia. Kita akan lihat. Coba kita bayangkan, kalau kita tidak pernah didik mereka ke jalan agama, bagaimana kita nak mendapatkan satu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana? Sejuk. Ya, kita tengok, bayangkan seorang orang tua. Kalian ada yang sudah jadi orang tua. Kadang-kadang anak kita sakit, ibaratkan kita sakit. Di mana perasaan mereka?
Kadang-kadang kita bangun di malam hari, kita tengok dalam keadaan sakit, sampai kita tahu hadza qadarullah, ini takdir daripada Allah. Allah nak cabut nyawanya atau Allah nak tinggalkannya di dalam dunia. Allah nak sihatkan, Allah, kita tahu bahawasanya itu kuasa Allah. Tapi kadang-kadang kita terlupa. Kerana terlalu sayang kepada mereka, kita menyatakan, ya Rabb, aku tidak sanggup lihat seperti ini, wahai Allah. Kalau macam ni kamu cabut nyawa aku saja, pada kamu cabut nyawanya ya. Sampai seperti seorang ibu, seorang ayah kepada anak mereka. Pengorbanan, cuba kita lihat. Anak-anak zaman kita, mereka buat sampai mereka bunuh orang tua, iyadu billah. Mereka tendang orang tuanya. Di mana hati mereka? Di mana perangai mereka? Bagaimana akhlak mereka? Bagaimana? Coba kita lihat akhlak-akhlak mereka. Tingkah laku mereka dengan masyarakat, tingkah laku mereka dengan kita. Teking sampai angkat suara yang luar biasa. Subhanallah. Coba kita tengok seorang yang berbakti seperti Uwais Al-Qarni, sahabat-sahabat yang lain, ulama-ulama yang besar. Ada satu ulama itu terkenal, saya lupa namanya. Anak muridnya itu puluh ribuan manusia. Apabila majlisnya, dia duduk, puluhan ribu orang mendengar ucapannya, mengajarnya. Datang ibunya, tes anaknya tersebut. Adakah anak aku ni soleh, betul-betul soleh, berbakti pada aku atau tidak? Dia menyatakan, ya Muhammad, jangan mengajar kamu. Kambing di belakang rumah kamu belum kasih makan lagi. Apa jawabnya kepada jemaah ribuan orang tersebut? Minta maaf, pamitan, saya minta maaf karena ibu saya suruh seperti ini. Oke, minta maaf, pergi. Boleh kita lihat. Kalau kita dimaluin seperti itu, kesama, apa yang kita balas? Apa? Coba kita lihat. Coba kita lihat anak-anak di zaman kita. Zaman akhirul zaman, zaman fitnah. Zaman yang bermaharajalela dengan fitnah yang besar. Seperti ini. Coba kita bayangkan. Kita letak dalam fikiran kita bagaimana. Salah kita sendiri kalau kita tidak didiknya di jalan Allah. Melainkan kita didiknya di jalan Allah, tiba-tiba dia lari daripada jalan Allah. Itu kita tidak mempertanggungjawab. Dosa seseorang itu tidak ada individu yang lain menanggungkan dosa tersebut. Seperti itu. Satu masa nanti, rebutan manusia yang mana nak menghantar anaknya di jalan Allah, sedangkan ketika itu tidak ada orang yang menerima itu tersebut. Wa yarfa'u, Allah Subhanahu wa taala angkat orang-orang yang alim. Allah matikan mereka. Coba kita lihat tahun-tahun lepas, tahun ini berapa banyak orang alim yang dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang katakan Nabi Muhammad bahwasanya akhirul zaman, yang mana ilmu akan dicabut, bermakna adalah orang alim dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita ni merenungkan, memikirkan bahawa tersebut satu masa tak ada lagi agama bisa masuk dalam rumah-rumahku. Perjuangan agama boleh masuk dalam rumah kita, agama boleh masuk, akhlak boleh masuk dalam rumah kita, dalam masjid kita, dalam kampung kita, bukan dengan cakap, bukan dengan tulisan, bukan dengan segala-galanya. Dengan apa? Dengan perjuangan para sahabat dan Nabi dan Rasul. Perjuangan ashabiyah, sahabiyah, dan segala-gala anak yatim sahabat. Mereka berjuang sampai kita boleh masuk agama dalam rumah-rumah kita. Coba kita lihat satu hari nanti, kita nak mendengar seorang yang kasih tausiah, nak kasih ilmu dalam rumah kita, belum tentu 1 tahun 1 kali. Di dalam pembahasan tentang qalbu qasi, hati yang keras ini, yang mana hati yang tidak mendengar atau tidak makan ruhani atau makanan yang sepatutnya dimakan akan hati tersebut, seperti majlis-majlis ilmu. Alaikum bimujalasatil ulama, dalam hadis, hendaklah kalian atau anak-anak kalian duduk dengan para orang yang berilmu, duduk daripada mereka. Alaikum bimujalasatil ulama wa yahkamul hukumu hukama, dengar ucapannya dan ambil perhati kepada mereka tersebut. Dengar. Agar kenapa? Agar hati kita ini bersih. Agar hati kita ini bersih daripada kotoran, sifat hasud, dengki, semua yang ada yang tidak bagus ada atas diri kita. Bagaimana? Coba kita lihat. Nak tarik anak-anak muda di jalan Allah di zaman kita cukup susah. Tidak ada akhlaknya, luar biasa. Tidak menghormati, tidak segala-galanya. Kurang ajar pada orang tuanya. Begitu ramai. Kalau lelaki ini boleh katakan normal, sekarang ini yang membuatkan tren bagi wanita, mereka tengok sosial mereka.
tidak hirau. Mereka boleh berbicara dengan teman mereka berjam-jam, tapi mereka tidak ada berbicara dengan ibu dan ayah mereka berjam-jam. Cuba kita lihat. Mereka bisa duduk dengan teman-teman mereka berjam-jam. Mereka tidak duduk dengan ibu dan ayah mereka berjam-jam. Mereka boleh habiskan masa berpoya-poya dengan mereka, dengan teman-teman mereka. Akan tetapi mereka tidak boleh habiskan waktu kepada orang tua mereka. Dunia sekarang ini, putar belik atau tipu dayanya dunia di akhir zaman bermaharajalela. Kalian akan lihat nanti dengan kemunculan seorang ini, dengan kemunculan seorang ini, dengan kemunculan seorang ini akan bermaharajalela. Tidak ada akhlak di dalam rumah tangga. Ilmu di dalam rumah tidak ada pengisian. Tak seperti macam dahulu. Dahulu mereka ajar anak-anak mereka ngaji Quran bainal maghrib, di antara maghrib dengan isya. Kadang-kadang mereka sepi dalam rumah mereka, tidak ada suara Al-Quran pun. Hidupnya 30 tahun ada. Tidak ada suara orang azan pun di dalam rumahnya sampai berbelas-belas tahun. Tidak ada anak yang tidak ajar seperti ini. Apa yang kita dapat? Kemurnian apa? Kebersihan apa? Bagaimana? Pesan saya kepada ibu-ibu, pesan saya kepada bapak-bapak, harus jaga anak kalian daripada kecil. Jaga anak kalian. Kasih didikan agama. Tidak ada benteng yang paling besar di dalam urusan dunia ataupun akhirat, melainkan takillah. Orang ini taat patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kasih didikan agama, taat kepada Allah, patuh kepada Allah, pasti jangan kita bimbang, dia akan menghormati seperti mana diperintahkan akan Allah Subhanahu wa taala, menghormati apa yang ada di depannya. Mendahului apa yang ada, harus patut yang didahului. Coba kita lihat perangai-perangai di akhir zaman. Coba kita bayangkan, subhanallah, tidak menghormati orang tuanya, sampai cekik orang tuanya, sampai racun orang tuanya. Di mana perasaan mereka sebenarnya? Salahkan siapa? Siapa yang mempertanggungjawabkan seperti ini? Apa kita nak jawab di depan Allah sebenarnya apabila kita bertemu dengan Allah? Apa kita nak jawab dengan Nabi Muhammad apabila kita bertemu dengan Nabi Muhammad? Kita nak jawab apa dengan mereka? Nak cakap anak-anak yang terdahulu, apabila masuknya perang, seorang ummi, seorang wanita bertemu dengan Nabi Muhammad, menyatakan, ya Muhammad, aku mempunyai 3 orang anak lelaki. Dulu aku mempunyai suami. Suami aku meninggal dunia dalam keadaan medan perang, berperang di jalan Allah, meninggal dunia. Aku malu kepada Allah, ya Muhammad. Aku malu kepadamu. Aku tidak ada harta untuk hadiahkan hartaku kepada Allah dan Rasulnya. Wahai Muhammad, ini anak sulungku. Umurnya 21 tahun. Aku hadiahkan kepada Allah dan Rasulnya untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Perang. Bila perang meninggal dunia. Akhirnya meninggal dunia, sautan perang kali yang kedua. Orang ini menyatakan, wahai Muhammad, ini anakku yang kedua. Aku hadiahkan kepada Allah dan kepadamu, wahai Muhammad, untuk berjuang di jalan Allah. Akhirnya pergi berjuang, meninggal di medan perang, syahid. Pulang lagi. Akhirnya anak yang paling dia kecil sekali, dia kata, wahai Muhammad, sungguh aku malu kepada Allah dan Rasul, kerana aku tidak mampu untuk berjuang seperti mana orang lelaki berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahai Muhammad, anak aku kecil ini aku serahkan kepada Allah dan Rasul. Apa jawab Nabi Muhammad kepada wanita tersebut? Tidak mungkin, anak ini masih kecil. Wahai Muhammad, aku merayu kepadamu, wahai Muhammad, apabila aku bertemu dengan Allah, apa yang aku nak jawab di depan Allah? Apa bakti aku kepada agama ini? Apa? Anak yang ditonjolkan ini semangat. Apa perintah Umi kami ikuti, wahai Umi. Akhirnya seperti ini perang, meninggal dunia. Bila meninggal dunia pula, menangis wanita tersebut, teresa-esa. Perang masih lagi ada sautan perang. Dia pergi jumpa, wahai ya Muhammad, sungguh aku malu kepada Allah dan Rasulnya, kerana aku tidak ada lagi hadiah untuk hadiahkan hartaku kepada Allah dan Rasulnya. Bagaimana, wahai Muhammad, aku yang jaga kuda-kuda kamu apabila berperang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuba kita lihat. Semua anaknya, suaminya, tenaganya, pribadinya, hartanya habis di jalan Allah. Kalau kita bertemu dengan mereka, apa yang kita nak jawab di depan Allah? Akhlak anak-anak mereka, memperjuangkan mereka, Islam mereka, tunjuk
Orang Islam sepatutnya tunjuk anak-anak muda, tunjuk akhlak yang baik kepada orang generasi yang lain. Sepatutnya. Akan tetapi, agama yang dipandang serong apabila tengok akhlak-akhlak remaja-remaja seperti ini. Mereka bertepuk tangan di luar sana. Kerana apa? Karena gembira. Apa yang berlaku di dalam Islam. Terus, Islam ini benda yang tinggi, benda yang hebat, tidak boleh lawan. Apabila kita didik mereka di jalan Allah, di dalam Islam dan segala-galanya, pasti kita akan diselamatkan akan Allah Subhanahu wa taala. Pasti. Kita jangan bimbang. Daripada, ya Ustaz, anak saya dah besar, anak saya sudah dewasa Ustaz, tidak ada kesempatan lagi. Ingat, kamu mempunyai anak kamu dah dewasa, pasti kamu mempunyai cucu, dan jangan kamu terlepas setelah kamu terlepas anak kamu tersebut. Jangan kamu terlepas seperti mana kamu terlepas anak-anak kamu. Jangan kamu terlepas. Kadang-kadang kita jumpa satu orang remaja. Saya pergi ceramah, satu orang jumpa remaja berhenti di R&R. Syaklu wajahnya Masya Allah, simpannya jenggot sedikit. Lepas solat maghrib itu, saya solat di sebelahnya. Ya, ketika itu saya tak pakai gamis. Ya, mungkin harus mau pakai baju seperti ini, kain sarung, ya, pakai kopiah macam itu, tutup dengan ridak seperti itu, solat, ya, solat. Bila solat, lepas saya solat, saya wirid sebentar, ada anak muda ini, biasa aja. Solat, lepas solat, doa, ya Allah. Saya terharu ke anak muda tersebut. Wahai Allah, aku tidak mempunyai ilmu, wahai Allah. Ya Allah, ampun dosa orang tuaku, ya Allah. Kasih sayangmu kasihkan kepada mereka, ya Allah. Ya Allah, ampun orang tua kami, ya Allah. Dia merayu kepada Allah, menitis di R&R seperti itu. Orang lihat samanya tapi dia tidak malu. Ini waladun saleh. Tak semestinya soleh ini berjubah, berkofiah, berserban, enggak. Lisan yang mana melakukan kebaikan. Saya dengar sampai habis. Sampai dia menyatakan, ya Allah, kamu temukan orang tua kami dalam syurga-Mu. Wahai Allah, kalau aku tidak layak, wahai Allah. Ya Allah, aku nak lihat sangat orang tuaku, ya Allah. Kamu kasih sayangmu, kamu jangan azab mereka dalam kubur. Seperti mana dia berbicara, seperti mana dia bicara depan kita. Sedangkan benda ini yang sudah tidak ada. Ungkapan tersebut. Saya dengar tersebut, saya kata subhanallah, anak muda tersebut. Ya Allah, kita doa kepada Allah, ya Allah, agar anak-anak muda seperti ini. Lepas dia doa, saya kata, dah lama orang tua meninggal. Ya, saya lahir itu, saya besar, saya sudah lihat orang, saya tidak merasakan orang tua saya itu di mana. Maknanya mungkin ayahnya, mak dia meninggal dunia, dia lahir berapa minggu dan segala-galanya meninggal dunia. Akhirnya dibela oleh orang, akhirnya seperti ini, akhirnya sentiasa doa kepada Allah. Kamu tidak putus doamu kepada orang tuamu, sedangkan kamu tidak kenal orang tua kamu tidak. Daripada saya mengenal doa, saya kenal solat, saya kenal seperti ini, berbakti kepada orang tua. Sejak pada hari tersebut kami tidak meneteskan air mata setelah solat, meminta ampun kepada Allah agar Allah terima doa saya walaupun satu kali. Agar Allah terima doa saya walaupun satu kali saya berdoa, walaupun saya tidak pernah lihat orang tua saya segi zahir seperti mana anak-anak yang lain lihat. Tapi saya tidak pernah lupa doa kepada Allah setiap malam, setiap saya solat. Ya Allah, kasih sayangmu kepada orang tua kami, wahai Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa mereka, wahai Allah. Semua didoakan, setiap itu. Apa yang kamu dapat, wahai anak muda? Saya tanya kepadanya. Setelah kamu berbakti seperti ini rupa kepada orang tua kamu sudah meninggal dunia, apa yang kamu dapat? Apa dia jawab? Apa yang terdetik dalam hati saya mau Allah kabulkan. Apa yang saya terdetik dalam hati saya yang baik, Allah kabulkan. Yang buruk sampai Allah kabulkan juga. Nak cakap bahawasanya hebatnya anak yang soleh ini sentiasa doa kepada orang tuanya, doanya itu cukup mustajab. Kita nak seperti itu. Kita jangan lupa doa kepada Allah setelah kita ikhtiar. Umat manusia di akhir zaman da'fud doa, terlalu lemah dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa kepada Allah, ya Allah, anakku nak seperti ini, ya Allah. Jangan kita doa saja untuk anak kita, dan doa kepada jiran-jiran, anak-anak jiran kita. Doa kepada anak tetangga-tetangga kita, teman-teman kita akan jadi anak yang soleh dan solehah.
Ini sebenarnya jangan kita mementingkan doa untuk khusus untuk anak kita. Seperti ini. Allah ya Karim. Alangkah bahagianya saya jumpa dengannya. Sekali itu saya jumpa. Ada satu lagi saya jumpa orang yang berbakti kepada orang tuanya. Kerjanya biasa, kebunan, kebun saja bekerja. Kerjanya di kebun saja. Akan tetapi Masya Allah, taatnya orang tuanya. Orang tuanya masih hidup. Apa dia fikir? Saya kata, ngobrol sama saya, berbicara sama saya. Tak boleh, nanti emak saya khawatir. Waktu ini saya kena balik rumah, nanti dia sudah berumur. Mungkin lebih tua daripada saya. Umur mungkin dalam 30 lebih, dalam 30 berapa? 36, 37. Lebih tua daripada saya. Akan tetapi masih lagi taat kepada ucapan orang tuanya. Subhanallah. Berbicara dengan saya, nanti Ustaz, nanti seperti ini, nanti orang tua saya berfikir bagaimana keadaan saya, macam nanti susah hatinya bagaimana. Subhanallah. Coba kita lihat. Anak sekarang lah boleh mengatakan lantak, boleh cakap seperti ini, boleh cakap seperti ini. Di mana lisan mereka? Di mana akhlak mereka? Di mana perjuangan mereka? Dan kita jangan putus asa. Setiap orang akan diuji oleh Allah bermacam-macam ujian. Ada orang diuji dengan harta, ada orang diuji dengan anak, ada orang diuji dengan suami, ada orang diuji dengan istri, ada orang diuji dengan kemiskinan, kekayaan, semua diuji. Ad-dunya darul bala wal akhiratu darul jaza. Dunia ini tempat manusia diuji. Di akhirat nanti, di hitungan di akhirat nanti manusia akan dipersoalkan, akan ditanya akan Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini kita nak buat sewena-wenanya dunia atas muka dunia ini memang tak boleh. Kenapa? Dunia ini bagi orang mukmin sijnul mukmin. Penjara bagi orang mukmin. Wal jannatul kafirah, syurga bagi orang kafir, sewena-wenanya. Tapi kita nak buat sewena-wena tak boleh. Kita ada orang tua, kita ada seperti ini, kita ada seperti ini. Itu kembali doa kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai kita putus asa. Dan kita doa kepada Allah pada malam ini, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta kurnia, ya Allah Subhanahu wa taala, selamat orang tua kita wahai Allah. Alhamdulillahirabbil alamin ya Rabb, wahai Allah. Kamu ampunkanlah doa orang tua kami, dosa orang tua kami ya Allah. Kami memohon kepada kamu ya Allah, ampunkanlah dosa orang tua kami ya Allah. Kamu kasih sayangmu kepada mereka ya Allah. Mereka tidak ada kesempatan wahai Allah untuk taat kepadamu. Mereka sibuk untuk cari rezeki, kasih makan kepada kami ya Allah. Tolong kasih sayangmu, dengarlah doa kami wahai Allah. Kami merayu kepadamu wahai Allah. Tolong dengar doa kami pada malam ini ya Allah. Kamu angkatlah doa kami ya Allah. Kami tahu tidak ada sesiapa yang boleh mengabulkan doa kami melainkan kamu wahai Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa orang tua-tua kami ya Allah. Ampunkanlah dosa guru-guru kami ya Allah. Ya Allah, kumpulkan kami dengan orang tua kami dalam syurga-Mu wahai Allah. Ya Allah, tarikkanlah mereka ya Allah. Tarikkanlah keluarga kami ke jalan-Mu ya Allah. Tetapkanlah iman kami di dalam agama-Mu ya Allah. Ya Allah, satukanlah saudara-saudara kami dalam agama-Mu ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah. Kamu Allah, kamu yang tidak ada Engkau ya Allah. Tidak ada sesuatu yang bisa kamu katakan seperti ini, akan berlaku seperti ini melainkan kamu wahai Allah. Ya Allah, kami merayu sekali lagi kepada kamu ya Allah. Ampunkanlah dosa kami ya Allah. Dosa kami dalam keadaan sengaja maupun tidak sengaja ya Allah. Ya Allah, kamu ampunkanlah dosa, tolonglah kamu ampun dosa orang tua kami ya Allah. Kamu kasih sayang kamu kepada mereka ya Allah. Kami rindu kepada mereka ya Allah. Kami rindu bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Kami lihat orang tua kami dalam susah membesar kami ya Allah. Kamu kasih sayangmu kepada mereka ya Allah. Kami mohon kepada kamu ya Allah. Kami nak menjadi anak yang saleh, sentiasa doa kepada kamu untuk orang tua kami ya Allah. Selamatkan, angkatlah wabah, angkatlah bencana, dan angkatlah bala bencana azab dalam kubur kepada orang tua kami ya Allah. Kami mohon kepada kamu ya Allah. Ya Allah, sebelum kami wafatkan, kamu wafatkan kami di akhir kalam kami, wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah ya Allah. Dan jumpakanlah kami dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu mengharamkan mata kami untuk melihat wajah yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kami berkumpul di satu tempat, menuju ke satu tempat ya Allah. Kamu mau hajat ini kami mohon kepada kamu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.